This program brings together 3 theatrical representations of the Komagata Maru Incident by Sharon Pollock, Ajmer Rode, and working together Sadhu and Sukhwant Hundal. मेरा नाम एन मर्फी है मैं UBC the Asian Studies विभाग ਦੀ professor ਹਾਂ My name is Anne Murphy and I'm a professor of Asian Studies at UBC ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕੋਮਾਗਾਤਾ ਮਾਰੂ ਦੇ 1914 ਵਿੱਚ ਵੈਨਕੂਵਰ ਵਿੱਚ ਆਗਮਨ ਰਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਅੱਜ ਤੋਂ ਇੱਕ ਸਦੀ ਪਹਿਲਾਂ ਇਸੇ ਹੀ ਦਿਨ ਉਹ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਣ ਦੇ ਰਸਤੇ ਵਿੱਚ ਸੀ ਉਹ ਸ਼ਾਇਦ ਇੱਕ ਆਮ ਜਹਾਜ਼ ਸੀ ਪਰ ਯਾਤਰੀ ਅਤੇ ਮਾਲ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਉਸ ਜਹਾਜ਼ ਦੀ ਲੋਹੇ ਦੀ ਛਿਲ ਵਿੱਚ ਸਵਾਰਾਂ ਦੀਆਂ ਉਮੀਦਾਂ ਸੁਪਨੇ ਅਤੇ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਇਨਸਾਫ ਦੇ ਆਦਰਸ਼ਾਂ ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਵੀ ਸ਼ਾਮਲ ਸਨ ਅਸੀਂ ਇਸ ਸਮੁੰਦਰੀ ਜਹਾਜ਼ ਅਤੇ ਉਸਤੇ ਯਾਤਰੀਆਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦਿਨ ਕੈਨੇਡਾ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਘਰ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਉਹ ਸੁਪਨਾ ਸੀ ਜੋ ਕਦੇ ਸੱਚ ਨਾ ਹੋ ਸਕਿਆ ਅਸੀਂ ਆਏ ਹਾਂ ਚੇਤਾ ਕਰਾਉਣ ਉਹਨਾਂ ਯਾਤਰੀਆਂ ਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਹੋਣ ਤੋਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਰੋਕ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਆਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਰੋਕ ਟੋਕ ਤੋਂ ਦਾਖਲ ਹੋਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਸੀ Most importantly, we consider what it is to remember through that magical technology of memory. Theatre helps us understand all that is lost and also helps us imagine whatever we did not ourselves experience. Hello, my name is Raghavendra Rao and I am instructor of Punjabi at Quantum Polytechnic University. First, let us remember the passengers. The Komagata Maru bore within it 376 individuals who sincerely believed that they would soon be legal migrants in Canada, joining what was then, as now, a vibrant and growing resource-driven economy. O yatri kaun san? Zyada mard san, ate kei aurataan. ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਅਤੇ ਸਿੱਖ ਤੇ ਥੋੜੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਹਿੰਦੂ ਅਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਸਨ ਇਨ੍ਹਾਂ ਚੋਂ ਬਹੁਤੇ ਪੂਰਵ ਸਫਾਈ ਸਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਇੰਡੀਅਨ ਫੌਜ ਵਿੱਚ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਸੀ ਉਸ ਸਮੇਂ ਇੰਡੀਆ ਜਾਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਜਿਸ ਨਾਮ ਨਾਲ ਉਸ ਸਮੇਂ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਸਾਮਰਾਜ ਦਾ ਇੱਕ ਹਿੱਸਾ ਸੀ ਉਵੇਂ ਹੀ ਕੈਨੇਡਾ ਵੀ ਇੱਕ ਹਿੱਸਾ ਸੀ ਇਹ ਉਹ ਮੰਚ ਸੀ ਇੱਕ ਸਾਂਝਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਮੰਚ ਜਿਸ ਉੱਪਰ ਇਹ ਡਰਾਮਾ ਵਾਪਰਿਆ ਸੀ ਜਿਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਇਹ 3 ਨਾਟਕ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ And it was a complicated stage. We see on it multiple forces at work. The interests of the white Canadian officials and members of the public who sought to maintain a white Canada and exclude Asian migrants. The interest of imperial powers in British India in a quiet and non-controversial resolution. And the desire of the South Asian subjects of the British Crown in India to take part in the massive population transfer occurring at the end of the 19th century and early 20th century, which brought hundreds of thousands of Europeans to Canada and the United States to start a new life. That new life, however, was denied to some. But you're not here for a history lesson. You are here for theatre. We have named our program Performing the Komagata Maru Theatre and the Work of Memory. And we have done so to highlight how our 4 Canadian playwrights have created their own visions of the past. And they have tried to give voice to those which are missing and also give an expression to absences. ਆਓ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ ਇਸ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਅਤੇ ਵੇਖ ਕੇ
ਬਾਬਾ ਜੀ ਹਾਂ ਬੇਟਾ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਧਰੇ ਰਾਹ ਭੁੱਲ ਗਏ ਹੋ? ਨਹੀਂ ਬੇਟੀ, ਰਾਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਿਆ ਕਿ ਇਹ ਸੈਕੰਡ ਐਵੀਨਿਊ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਕਿਤੇ ਇੱਕ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਜਾਣਾ, ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ। ਡੈਡੀ ਦੱਸਦੇ ਸੀ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਪੁਰਾਣਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਪਰ ਉਹ ਤਾਂ ਕੁਝ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਵੇਚ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ। ਹੈਂ? ਵੇਚ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਗੁਰਦੁਆਰਾ? ਹਾਂਜੀ ਬਾਬਾ ਜੀ। ਕਿਹਨੇ ਖਰੀਦਿਆ? ਇਹ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਪਰ ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਅਪਾਰਟਮੈਂਟ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ ਤੇ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹਾਂ। ਬੇਟੀ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਥਾਂ ਦੱਸ ਜਿੱਥੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਉੱਧਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ, ਉਸ ਥਾਂ ਤੇ। ਅੱਛਾ। ਵੇਖ ਆਇਓ ਬਾਬਾ ਜੀ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਵਾਲੀ ਥਾਂ? ਹਾਂ ਬੇਟਾ, ਦੇਖ ਆਇਆ, ਉਸ ਥਾਂ ਨੂੰ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰਕੇ ਆਇਆ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਅਥਰੂ? ਹਾਂ ਬੇਟਾ, ਜਿਹੜੀ ਕੌਮ ਆਪਣਾ ਵਿਰਸਾ, ਆਪਣਾ ਇਤਿਹਾਸ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਸਕਦੀ, ਉਹ ਕਦੇ ਮਹਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਰੋਣ ਆ ਗਿਆ। ਕਿਉਂ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੋਣਾ ਕਿਉਂ ਆ ਗਿਆ? ਬੇਟਾ, ਇਹ ਉਹ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨੀ ਬੈਠ ਕੇ ਇਤਿਹਾਸਕ ਫੈਸਲੇ ਕਰਿਆ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਫੈਸਲਿਆਂ ਤੇ ਪਹਿਰਾ ਦੇਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਲਹੂ ਡੋਲ ਦਿੱਤਾ। ਕਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਜਹਾਜ਼ ਦੇ ਮੁਸਾਫਰਾਂ ਨੂੰ ਉਤਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜਦੋਜਹਿਦ ਕੀਤੀ। ਭਾਈ ਬਲਵੰਤ ਸਿੰਘ, ਹਸਨ ਰਹੀਮ, ਸੋਹਣ ਲਾਲ ਵਰਗੇ ਆਗੂਆਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਿਰਜੰਦ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਅਣਖ ਦੀ ਚਿੰਨ੍ਹ ਪੈਦਾ ਕੀਤੀ। ਇਹ ਉਹੀ ਥਾਂ, ਉਹੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਭਾਗ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਮੇਵਾ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਮਿਲੀ। ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਕੀ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਕੀ ਬਣ ਗਿਆ ਇੱਥੇ? ਇਹ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਤਾਂ ਜਾਪਦਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਲਈ ਸੱਚਮੁੱਚ ਹੀ ਇੱਕ ਮਹਾਨ ਥਾਂ ਸੀ। ਬੇਟਾ, ਇਹ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨੀਆਂ ਦੀ ਸਾਂਝੀ ਥਾਂ ਸੀ। ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਜਹਾਜ਼ ਦੇ ਮੁਸਾਫਰਾਂ ਦੀ ਖਾਤਰ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਜਾਨਾਂ ਤੱਕ ਵਾਰ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਜਹਾਜ਼ ਦੇ ਮੁਸਾਫਰ ਇੱਥੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੀ ਲੱਗਦੇ ਸਨ? ਬੇਟੀ ਤੂੰ ਦੱਸ, ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੀ ਲੱਗਦੇ ਸਾਂ? ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਉਦੋਂ ਆਏ ਸੀ? ਹਾਂ ਬੇਟੀ, ਮੈਂ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਜਹਾਜ਼ ਦਾ ਮੁਸਾਫਰ ਸਾਂ। ਓ ਰੀਅਲੀ? ਤੁਸੀਂ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਜਹਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮੁਸਾਫਿਰ ਸੀ? ਹਾਂਜੀ, ਅਸੀਂ ਜਦ ਜਹਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਗਰਮੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸੜ ਰਹੇ ਸਾਂ, ਭੁੱਖੇ ਧਿਆਏ ਮਰ ਰਹੇ ਸਾਂ, ਇਸ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਇੱਕ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਇਸ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਨੂੰ ਵੇਖਣ ਲਈ ਤਰਸਦੇ ਹੀ ਪਿਛਾਂਹ ਨੂੰ ਚਲੇ ਗਏ। ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ। ਮਨ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਕਿ ਇੱਕ ਵਾਰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨੇ ਹਨ। ਇਸੇ ਲਈ ਮੈਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਤੋਂ ਆਇਆ। ਆਈ ਐਮ ਵੈਰੀ ਸੌਰੀ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਦੀ ਤਮੰਨਾ ਪੂਰੀ ਨਾ ਹੋ ਸਕੀ। ਬੇਟਾ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਇਹ ਅਧੂਰੀ ਤਮੰਨਾ ਲੈ ਕੇ ਹੀ ਮਰਨਾ ਪਵੇਗਾ। ਪਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਥੋਂ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਜ਼ਰੂਰ ਸੁਣਨੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਵਿੱਚ ਹਿਸਟਰੀ ਦੀ ਸਟੂਡੈਂਟ ਹਾਂ ਅਤੇ ਇਸ ਕਹਾਣੀ ਉੱਤੇ ਲਿਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ। ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ। ਕਿਉਂ ਬਾਬਾ ਜੀ? ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਕਹਾਣੀ ਵਿੱਚ ਸੱਚਮੁੱਚ ਹੀ ਬਹੁਤ ਦਿਲਚਸਪੀ ਹੈ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਇਤਿਹਾਸ, ਆਪਣਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਕਾਇਮ ਰੱਖ ਕੇ ਸਾਂਭ ਨਹੀਂ ਸਕੇ ਤਾਂ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਇਸ ਨੂੰ ਲਿਖ ਕੇ ਤਾਂ ਸਾਂਭ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਕਹਾਣੀ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਹੀ ਸੁਣਾਉਣੀ ਪਏਗੀ ਬਾਬਾ ਜੀ। ਬੇਟਾ, ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਜਹਾਜ਼ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਕਿਸੇ ਨਾਵਲ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸੁਣਾ ਦੇਵਾਂ। ਇਹ ਇੱਕ ਹਕੀਕਤ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਅੱਗ ਵਾਂਗ ਲਟਾਲਟ ਬਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਵੀ ਨਸਲਾਂ, ਧਰਮਾਂ, ਰੰਗਾਂ, ਜਾਤਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਕਿੰਨੀ ਬੇਇਨਸਾਫੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਜਹਾਜ਼ ਦੇ ਮੁਸਾਫਰਾਂ ਨੇ ਇਸ ਬੇਇਨਸਾਫੀ ਨੂੰ ਉੱਚੀ ਬਾਂਹ ਕਰਕੇ ਵੰਗਾਰਿਆ ਅਤੇ ਜ਼ਾਲਮਾਂ ਨੂੰ, ਜਾਬਰਾਂ ਨੂੰ ਵੰਗਾਰਿਆ। ਬਦਲ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਵਿੱਚ ਕੀ ਮਿਲਿਆ? ਗੋਲੀਆਂ ਮਿਲੀਆਂ। ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਜਹਾਜ਼ ਦਾ ਸਾਕਾ ਦਾਦਾ ਕਾਲਜਾ ਫਟਦਾ। ਉਹਦੀ
याद झरनाट छेड़ दिंदी है बेटी। इसलिए तो एक कहानी मैं लिखना चाहनी हाँ बाबा जी। ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਕਹਾਣੀ ਹੁਣ ਜ਼ਰੂਰ ਹੀ ਸੁਣਾਉਣੀ ਪਏਗੀ। बेटी कोई ऐसी थां है जिथे बैठ के मैं ये कामागाटा मारू दी गाथा सुना सकां, जिथे मारू दी याद हड़ वांगू आवे। ए अपार्टमेंट दे कबूतरखाने दे विच बैठ के सुनावां? कोई ऐसी होर थां है? हाँ बाबा जी, है ऐसी एक थां। किथे, केड़ी? ਸਮੁੰਦਰ ਦੇ ਕੰਢੇ, ਜਿੱਥੇ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ 2 ਮਹੀਨੇ ਉਦਾਸ ਪਾਣੀਆਂ ਵਿੱਚ ਖੜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਸਮੁੰਦਰ ਦੀਆਂ ਛੱਲਾਂ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਵੀ ਮਾਰੂ ਦੇ ਬੋਲ ਸੁਣਾਈ ਦਿੰਦੇ ਹਨ। ਆਓ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਉਹ ਸਮੁੰਦਰ ਦੇ ਕੰਢੇ ਬੈਠ ਕੇ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਦੁਹਰਾਈਏ, ਜਿਹਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਬੇਚੈਨ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ। ਚਲੋ ਚਲੋ। Babaji asks us to remember, but how do we remember 100 years later? How do we call that time and its stories into the present? There's a plaque on 2nd Avenue now. What more can we do? That is the work of literature, of theatre, to retrieve forgotten and neglected histories from the past, to remember and recreate the lives of the Sikh community leaders, Balwant Singh and Bog Singh, and brave member of the Shore Committee, Hassan Rahim, who worked together to assist the passengers on the Komagata Maru. ਤੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰੀ ਅਤੇ ਆਮ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਰਿਕਾਰਡਾਂ ਤੇ ਵੀ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਪਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸੁਖਵੰਤ, ਹੁੰਦਲ ਅਤੇ ਸਾਧੂ ਮਨੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਨਾਟਕ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦਿਖਾਇਆ ਹੈ। ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਜਹਾਜ਼ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆਇਆ 7 ਹਫ਼ਤੇ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਅਧਿਕਾਰੀ ਇਸ ਜਹਾਜ਼ ਨੂੰ ਰਿਪੋਰਟ ਕਰਨ ਲਈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕਾਹਲੇ ਨੇ, ਪਰ ਅਜੇ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵਸ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ। ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਲੋਕ, ਅਖਬਾਰਾਂ ਔਰ ਸਿਆਸੀ ਲੀਡਰਾਂ ਨੇ ਵੀ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਬੜਾ ਰੌਲਾ ਪਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਜਹਾਜ਼ ਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ। ਮਾਰੂ ਹਾਲੇ ਰਾਹ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸੀ ਕਿ ਅਖਬਾਰਾਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਨਫ਼ਰਤ ਦਾ ਜ਼ਹਿਰ ਉਗਲਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਇੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਅਖਬਾਰਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ, ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੀ ਕੈਨੇਡਾ ਤੇ ਹਮਲੇ ਲਈ ਤਿਆਰੀ, 700 ਹਿੰਦੂਆਂ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਜਹਾਜ਼ ਹਾਂਗਕਾਂਗ ਦੀ ਬੰਦਰਗਾਹ ਤੋਂ ਵੈਨਕੂਵਰ ਲਈ ਰਵਾਨਾ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। ਹਿੰਦੂ ਕਦੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਘੁਲ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਸਕਣਗੇ। ਉਹ ਗੰਦੀਆਂ ਤੇ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਇਕੱਠੇ ਰਹਿਣਗੇ। ਪੀਲੇ ਤੇ ਭੂਰੀ ਕੌਮਾਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਇੱਥੇ ਆਣਾ ਸਾਡੀ ਚਿੱਟੀ ਹੋਣ ਦੇ ਕੌਮਾਂ ਲਈ ਖਤਰੇ ਦੀ ਘੰਟੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਸੋਚ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਇਹ ਜਾਣਦੇ ਹਨ ਕਿ ਹਿੰਦੂਆਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਦੀ ਆਗਿਆ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਸਰਕਸ ਵਿੱਚ ਵਰਤਨ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਇਹ ਤਮਾਸ਼ੇ ਲਈ ਲੋਕ ਕਦੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ। ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੇ ਇਸ ਹਮਲੇ ਦਾ ਮੂੰਹ ਤੋੜ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਇਸ ਮਕਸਦ ਲਈ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਮਹਿਕਮੇ ਨੇ ਸੈਂਕੜੇ ਹੀ ਜੋੜੇ ਹੱਥਕੜੀਆਂ ਦੇ ਖਰੀਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰੀਆਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰ ਲਈਆਂ ਨੇ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨੀਆਂ ਦੇ ਅਖਬਾਰ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨੀ ਦੇ ਸੰਪਾਦਕ ਹਸਨ ਰਹੀਮ ਨੇ ਲਿਖਿਆ, ਅਸੀਂ SS ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਤੇ ਆਏ ਭਾਈ ਗੁਰਦਿੱਤ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ 375 ਸਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਆਖਦੇ ਹਾਂ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਹਾਕਮਾਂ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਜ਼ੁਲਮ ਸਾਡੇ ਸਾਥੀਆਂ ਤੇ ਢਾਇਆ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸੋਚਣ ਤੇ ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਗਏ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੂਸ ਦੇ ਹਾਕਮਾਂ ਤੋਂ ਘੱਟ ਨਹੀਂ। ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਸਿਆਸੀ ਲੀਡਰ ਜਿਹੜੇ ਕੈਨੇਡਾ ਨੂੰ ਇੱਕ ਚਿੱਟਿਆਂ ਦਾ ਮੁਲਕ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਭੜਕਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਰਿਚਰਡ ਮੈਕਬ੍ਰਾਈਡ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਸੁਣੋ, ਏਸ਼ੀਅਨ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਦੇਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਚਿੱਟੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਖਾਤਮਾ। ਸਾਡੇ ਗੱਲ ਮਨ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਚਿੱਟੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਰੱਖਣਾ ਹੈ। ਵੈਨਕੂਵਰ ਦੇ ਟੋਰੀ MP ਪੀ ਸਟੀਵਨਸ ਨੇ ਕਿਹਾ,
ਪੀੜ੍ਹੀਆਂ ਤੇ ਪੂਰੀਆਂ ਕੌਮਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਲੜਦੇ ਰਹਿਣਗੇ। ਇਹ ਗੰਦੀਆਂ ਤੇ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਇਕੱਠੇ ਰਹਿਣਗੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਖਤਰੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਚਿੱਟੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਔਰਤਾਂ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਇੰਜ ਹੋਣਗੇ ਜਿਵੇਂ ਚਰਿੱਤਰਹੀਨ ਮਰਦ ਹੋਣ। ਸਿਆਸੀ ਲੀਡਰਾਂ ਤੇ ਭੜਕਾਏ ਲੋਕ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਇਕੱਠੇ ਹੁੰਦੇ, ਮਾਰੂ ਦੇ ਮੁਸਾਫਿਰਾਂ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਨਫ਼ਰਤ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰਦੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਹ ਮੁਸਾਫਿਰ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਬਰਬਾਦ ਕਰ ਦੇਣਗੇ। ਹਰ ਰੋਜ਼ ਕਾਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਇਕੱਠੇ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਨਫ਼ਰਤ ਦਾ ਪ੍ਰਗਟਾਵਾ ਕਰਦੇ। ਵਾਪਸ ਜਾਓ ਗੰਦੇ ਹਿੰਦੂਓ, ਵਾਪਸ ਜਾਓ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਸ਼ ਅੰਦਰ ਆਉਣ ਨਹੀਂ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਗੰਦਾ ਹੋਣ ਨਹੀਂ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਨਹੀਂ ਦਿਆਂਗੇ। ਇਹ ਧਰਤੀ ਚਿੱਟੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ, ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਜਿੱਤੀ। ਇਸ ਧਰਤੀ ਤੇ ਹੱਕ ਹੈ ਸਾਡਾ। ਹੱਕ ਹੈ ਸਾਡਾ। ਲਾਲ ਪੀਲੇ ਭੂਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਚੁਰਾਂਗੇ। ਨਹੀਂ ਚੁਰਾਂਗੇ। ਸਾਡਾ ਇਹ ਨਾਰਾ ਹੈ, ਰੱਬ ਸਾਡੇ ਰਾਜੇ ਨੂੰ ਬਚਾਵੇ, ਕੈਨੇਡਾ ਨੂੰ ਸਦਾ ਲਈ ਚਿੱਟਾ ਬਣਾਵੇ। These are the sentiments that greeted the Komagata Maru when she entered the harbor at Vancouver. It is the history that we have, the voices of the white administrators and politicians, and the perspectives of the newspapers, preserved in the traditional archives of the state. We have silent photos of the ship, distant images of its passengers. But ਇਹ ਇਤਿਹਾਸ ਅਧੂਰਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਘਟਨਾ ਨੂੰ ਜਹਾਜ਼ ਅਤੇ ਕੰਧੇ ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਮਰਦ ਅਤੇ ਕੁਝ ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀਕੋਣ ਤੋਂ ਤਾਕਤ ਦੇ ਦਾਇਰੇ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਨਾਕਾਮ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। This is where the work of memory begins. We return to that ocean of memory to retrieve and recreate what we can. ਅਸੀਂ ਕੀ ਲਿਆ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਉਸ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਦੀਆਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਸਮਾਈਆਂ ਹਨ। In the next scene, a woman is comforting her child. This woman stands in for the experience of all the Punjabi passengers. She expresses their suffering and their defiance. There is a parallel role in Pollock's play. Rode's play then moves into a detailed portrayal of the major figures on the ship, including Gurdit Singh, who charter the Komagata Maru as a way to give safe passage to Canada for his fellow Indians. Gurdit Singh is confident that justice will prevail. ਪੂਰਨਾ ਵੇ ਪੂਰਨਾ ਉੱਠ ਜਾਗ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤ। ਪੂਰਨਾ ਦੇਖ ਆਪਾਂ ਕਿੱਥੇ ਆ ਗਏ। ਆਪਾਂ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੇ ਸ਼ਹਿਰ ਆ ਗਏ ਪੂਰਨਾ, ਜਿਸ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਚਿੱਠੀਆਂ ਵਿੱਚ ਮਿਲਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ। ਇੱਥੇ ਪਹਾੜ ਵੀ ਨੇ, ਹਰੇ ਹਰੇ ਦਰਖਤ ਵੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਆਪਣੇ ਖੇਤਾਂ ਵਰਗੇ। ਮਾਂ ਇੱਥੇ ਫੁੱਲ, ਚਿੜੀਆਂ ਤੇ ਹਰੇ ਤੋਤੇ ਵੀ ਨੇ। ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤ, ਇੱਥੇ ਫੁੱਲ ਵੀ ਹੋਣਗੇ, ਚਿੜੀਆਂ ਤੋਤੇ ਵੀ ਹੋਣਗੇ। ਉਤਰ ਕੇ ਵੇਖੀ, ਤੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਖੂਬ ਭੁੱਲ ਜਾਊਗਾ। ਮਾਂ ਇੱਥੇ ਲੋਕ ਵੀ ਆਪਣੇ ਵਰਗੇ ਨੇ। ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਇੱਕੋ ਜਿਹੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ। ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਜਦੋਂ ਗਏ ਸੀ ਵੱਡੇ ਸ਼ਹਿਰ, ਉੱਥੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਦੇਖੇ ਸੀ ਨਾ ਗੋਰੇ ਗੋਰੇ, ਉਹ ਵੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਇੱਥੇ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਆਪਣੇ ਲੋਕ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਜਹਾਜ਼ ਤੇ ਉਤਰੇ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਮਾਮਾ ਜੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਲੈਣ ਆਉਣਗੇ। ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਤਰ ਕੇ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਬੁਲਾਈ। ਮਾਂ ਗੋਰੇ ਲੋਕ ਚੰਗੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਹਾਂ ਪੁੱਤਰ, ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਹੀ ਚੰਗੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਆਪਣੇ ਲੋਕ ਵੀ ਬਹੁਤ ਚੰਗੇ ਨੇ ਤੇ ਗੋਰੇ ਲੋਕ ਵੀ ਬਹੁਤ ਚੰਗੇ ਨੇ। ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਗੋਰੇ ਲੋਕ ਰਾਜ ਕਰਦੇ ਆ ਨਾ, ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕੋ ਜਿਹਾ ਸਮਝਦੇ ਨੇ। ਇੱਥੇ ਵੀ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਚੰਗੇ ਨੇ। ਚੱਲ ਹੁਣ ਤੂੰ ਅੰਦਰ ਚੱਲ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੈਬਿਨ ਵਿੱਚ, ਤੇਰੇ ਕੱਪੜੇ ਬਦਲਾਂ। ਦਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੀ ਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਬਹੁਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਰਾਏ ਵੀ ਆਪਣੇ ਖਿਲਾਫ ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਜ਼ਰੂਰ ਉਤਰਾਂਗੇ। ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨਾਲ ਟੱਕਰ ਲੈ ਕੇ? ਹਾਂ, ਜੇ ਟੱਕਰ ਲੈਣੀ ਪਈ ਤਾਂ ਵੀ ਲਵਾਂਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਟੱਕਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਕਾਨੂੰਨ ਦੀ ਟੱਕਰ। ਜੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਉਤਰਨ ਦੀ ਆਗਿਆ ਨਾ ਦਿੱਤੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਰਕਾਰ ਤੇ ਕੇਸ ਕਰ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਤੱਕ ਲੜਾਂਗੇ ਤੇ ਇਸ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਹਾਰ ਵਸ਼ ਹੋਵੇਗੀ। ਉਹ ਸਰਦਾਰ ਜੀ, ਇਹ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਨਹੀਂ ਪਰਾਇਆ ਮੁਲਕ ਆ। ਮੁਲਕ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਰਾਜ ਵਿੱਚ ਅਦਾਲਤਾਂ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕੋ ਜਿਹਾ ਹੋਵੇਗਾ।
ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੈਨੇਡਾ ਵੀ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਵਾਂਗ ਇੱਕ ਬਸਤੀ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਅਦਾਲਤਾਂ ਵਿੱਚ ਇਨਸਾਫ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਇਨਸਾਫ ਹੋਵੇਗਾ। ਸਰਦਾਰ ਜੀ, ਇਨਸਾਫ ਦਾ ਤਾਂ ਅਦਾਲਤਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ। ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਖਿਆਲ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਰੁਕਣ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ? ਹਾਂ, ਹੱਕ ਹੈ। ਕੈਨੇਡਾ ਵੀ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਵਾਂਗ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਸਾਮਰਾਜ ਦੀ ਬਸਤੀ ਹੈ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਤੇ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਅਨ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਰਹਿਣ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ, ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣ ਦਾ ਹੱਕ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਸਰਦਾਰ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਠੀਕ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਜਿੱਤ ਆਪਣੀ ਹੀ ਹੋਵੇਗੀ। ਮੈਨੂੰ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਿੱਚ ਪੂਰਾ ਭਰੋਸਾ ਹੈ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਸਾਮਰਾਜ ਤੇ ਪੂਰਾ ਭਰੋਸਾ ਹੈ। ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਮੈਂ ਉੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਅਦਾਲਤਾਂ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਭਲੀ ਭਾਂਤ ਦੇਖਿਆ, ਉੱਥੇ ਇਨਸਾਫ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਚਲੋ ਚੱਲੀਏ। All of our playwrights struggle to deal with silences in the story. Rode and Pollock create a woman's voice to speak for the voices of all those missing on the ship, a voice that is not found in the records. With this, they offset the overwhelmingly male voice of the archive. ਉਹ ਗੋਰੀ ਪੁਰਸ਼ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸ਼ਾਇਦ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਵਿਲੀਅਮ ਹਾਕਿੰਸਨ ਦੀ ਸੀ, ਜੋ ਕਿ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਮਹਿਕਮੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਖੁਫੀਆ ਅਫਸਰ ਸੀ। ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਕਲਕੱਤਾ ਪੁਲਿਸ ਵਿੱਚ ਸੇਵਾ ਕਰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਇਸ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਸਾਮਰਾਜ ਦੇ ਕੋਨੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਸੀ। ਪਰ ਰੋਦੇ ਅਤੇ ਪਾਲਕ ਗੋਰੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਪਾਤਰਾਂ ਦਾ ਚਿੱਤਰਨ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਜੋ ਕਾਮਾਗਾਤਾ ਮਾਰੂ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਆਮ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਖਲਾ ਹੈ। Sharon Pollock sets her play in a Vancouver brothel, William Hopkinson's home away from home, perhaps an apt image for the corruption of the state in its response to the Komagata Maru. Evie is its proprietor. What is it? It's a prison. Don't tell me, silly. You asked. But I don't want you to tell me. Oh, Bill. It's beautiful. Here, pin it on me. Pollock ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਪਾਤਰ ਵੀ ਰਚਦੀ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਉਹ ਰਹੱਸਮਈ ਤੌਰ ਤੇ T.S. ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਜੋ ਮਾਸਟਰ ਆਫ ਸੈਰੇਮਨੀਜ਼ ਬਣ ਕੇ ਕਦੇ ਸਪਸ਼ਟ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਅਤੇ ਕਦੇ ਵਿਅੰਗ ਨਾਲ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਹੈ। Ladies and gentlemen, lest we forget the Komagata Maru, a Japanese ship chock full of brown-skinned Hindus headed to predominantly pale Vancouver, and entry into whitish Canada, the Komagata Maru in a blue Canadian waters. Go to sleep. Go to sleep. Shut your eyes. Go to sleep. Still not asleep. There. Everything's forgotten. All right? All right. But you still have to thank me for the brooch. Thank you, Billy. Don't tease. You know I don't like Billy. Thank you, Bill. That's better. Now sit down. I'll get you a drink. Oh, not the time again. You just got here. Can't be helped. I'm sorry. You always have to go. Don't be mad. I won't be long. It's just an appointment. Bill. Ladies and gentlemen, your attention please. The pocket is empty. Not so now. I have here one billfold and one German visa for Georg Braun. Und? Was ist dies? Behind the ear? A chocolate! Allow me to introduce von Georg Braun und Sophie. You may as well get used to it. That's what it's like around here. Half the time,
I'm running messages for him. For who? Mr. Hopkinson, Evie's friend with immigration. Immigration? I'm sick of answering the damn door for him. Do you see? Mr. Hopkinson, there's a man out back for you. Who is it? He says, tell Mr. Hopkinson that Bella Singh is here. You rat again. Don't call him that. I don't like rats coming around here. Let's not start this again. He's always coming around. And then when he does, off you go. Poof. It'll only take a minute. My mother always said, don't snitch and don't play with snitchers. Now, didn't your mother ever tell you that? Evie, we've settled all this. Mr. Hopkinson, did you hear me? Now, don't pout. You'll get wrinkles. Oh, get out. I'm going. Come on, Gaylord. Mr. Hopkins. Who's this, Sophie? Gail Braun, sir, if I could. See the birds? Mountains, trees, then the island through the pass. Your uncle will meet us. Look, soon we will enter the harbor. See where your uncle lives? That is where we will live. Thank you, sir. Gaylord! Evie? That fellow with Sophie. Gaylord Braun? I've asked him in for a drink when I get back. Oh? I want to meet him. You've already met him. To talk with him then. I thought brown rats were your specialty. Bella Singh is a loyal British subject. Well, Georg Braun is no British subject. You're setting up no rats in my house. I'll do just as I please in your house. It's me that keeps you open, and don't you forget that. A note from me, and you will be buried under with warrants. Oh, Evie. What's good for me is good for you. Eh, Evie? Now, I just want to meet him. Get to know him better. That's all. I get ahead, Evie. You know how I do that? I look ahead. I'm always thinking. Now, you read the papers, you stop and think. Kaiser Wilhelm and all, something in here tells me a German can do me some good, eh? Perhaps not today or tomorrow, maybe next year, who knows? Now, you can understand that, can't you? Just don't like it when Bella Singh is at the end of the yard. He says he wants to see you. The German's coming in for a drink, Evie. If you say so. Hopkinson! Yes, sir? The Komagata Maru is in port with 376 potential immigrants. Yes, sir. So, what do you know about them? I've spoken to my man Bella Singh, sir. He tells me they're Sikhs from India. British subjects, and as such, they do have right of entry into Canada, sir. The word is no entry. I realize that, but we may have a problem. Oh, what? Many are veterans of the British Army, sir. They are sure to plead consideration for military service. You could put it this way. We don't mind them dying for us. We just don't want them living with us. Get the point? Yes, sir. But if they should go to the courts... They won't go to the courts. He hasn't done his homework. Have you forgotten our 2 orders in council? If an immigrant wishes entry into the country through a western port, he must make a continuous voyage from his own country to here. Have they done so? No, sir. They haven't. The word is no entry, Hopkinson. Yes, sir. Pollock ਦੇ ਨਾਟਕ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਖਬਰੀ ਦੀ ਅਵਸਥਾ ਤੇ ਧਿਆਨ ਦਿਓ। ਉਹ ਯਾਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਖੜਾ ਹੈ ਇੱਕ ਪਰਛਾਵਾਂ ਜਿਹਾ ਬਣ ਕੇ। ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਵਾਂਗ ਹੈ ਜੋ ਇਤਿਹਾਸਕ ਰਿਕਾਰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਨਜ਼ਰਅੰਦਾਜ਼ ਹੋ ਗਏ। ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਦਰਸਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਇਤਿਹਾਸਕਾਰ ਅਕਸਰ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਨ। It is in this place where history is silent that we find women in these plays. We hear the voice of a Punjabi woman speaking to her child. She will comfort him through the many difficult days in the harbor, the deprivation, the hunger, and the thirst. And we see Evie. Pollock's character is very much like a white female character in Rode's play, Jean. We first see Jean in neutral terms, working in the immigration office. Yet she questions Hopkinson's opposition to the entry of the Komagata Maru's passengers.
हाँ जी स्ट्रीट अंदर ही ने नो मिस्टर हॉपकिंसन वो तेरे अगे कई बार गए ने ओ क्राइस्ट मैं उन्होंने छेती तो छेती मिलना चाहना की गल है बिल बड़ा नर्वस जापदा मैं कामागाटा मारू तो होके आए हैं कामागाटा मारू तो हाँ वो सारा हिंदुआं ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਫਿਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਰਵਸ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤਾਂ ਖਬਰਾਂ ਕੱਲ ਦੇ ਆਈਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਖਬਰਾਂ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਦੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਦਾ ਜਹਾਜ਼ ਹਾਂਗਕਾਂਗ ਤੋਂ ਚੱਲਿਆ ਹੈ ਫਿਰ ਸਭ ਕੁਝ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਪਤਾ ਸੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਰਵਸ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਮੈਂ ਗੁਰਦਿੱਤ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਸੀ ਗੁਰਦਿੱਤ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਉਹ ਰੀਅਲੀ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਲੱਗਾ ਬੜਾ ਹੁਸ਼ਿਆਰ ਆਦਮੀ ਹੈ ਵੈਰੀ ਕਲੇਵਰ ਉਹ ਤੇਰੇ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਬੜਾ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਬੰਦਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਸਭ ਦਾ ਪਹਿਚਾਉਂਦੇ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਉਸ ਬਾਰੇ ਇੰਨਾ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਮੈਂ ਉਸ ਨੂੰ ਵਾਰਨ ਕਰਨ ਦੀ ਟਰਾਈ ਕੀਤੀ ਸੀ ਵਾਰਨ ਕਰਨ ਦੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਉਸ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਜਹਾਜ਼ ਲਿਆ ਕੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਕਾਨੂੰਨ ਨੂੰ ਭੰਗ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਹਾਲਾਤ ਵਿੱਚ ਵਾਪਸ ਜਾਣਾ ਪਵੇਗਾ ਤੇ ਬੈਟਰ ਇਹੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਜਹਾਜ਼ ਹੁਣੇ ਵਾਪਸ ਲੈ ਜਾਓ ਫੇਰ ਉਹ ਹੱਸ ਪਿਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗਾ ਤੂੰ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਮਹਿਕਮੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਹੈਸੀਅਤ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਫੇਰ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਤੇਰਾ ਚੰਗਾ ਰੋਹ ਮੰਨਿਆ ਉਹ ਇਸੇ ਲਈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਨਰਵਸ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਕੈਦੀ ਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਦੁਆਲੇ ਅਗਨਬੋਟਾਂ ਦਾ ਪਹਿਰਾ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਵੀ ਵਾਂਟ ਯੂ ਆਊਟ ਰਾਈਟ ਅਵੇ ਹਾਊ ਡਸ ਹੀ ਲੁੱਕ ਲਾਈਕ ਹੀ ਇਜ਼ ਓਕੇ ਪਰ ਗੁਰਦਿੱਤ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਭੁਲੇਖਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੈ ਵੈਸੇ ਕਾਨੂੰਨ ਅਨੁਸਾਰ ਤਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਠੀਕ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨੀ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਨਾਗਰਿਕ ਹਨ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਨੇ ਫਿਰ ਬਰਾਬਰ ਜਾਂ ਨਾ ਬਰਾਬਰ ਹੋਣ ਦੀ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਬਟ ਦੇ ਆਰ ਹਿੰਦੂਸ ਹਿੰਦੂ ਕਦੇ ਗੋਰਿਆਂ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ ਦੈਟਸ ਵਾਟ ਯੂ ਥਿੰਕ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਕੁਅਲ ਸਟੇਟਸ ਦਿੱਤਾ ਹੋਣਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਆਈ ਨੋ ਜਦੋਂ ਸਨ 57 ਚ ਇੰਡੀਆ ਚ ਕਤਲ ਹੋਇਆ ਸੀ ਤਾਂ ਹਿੰਦੂਆਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿ ਸਾਰੇ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਸਿਟੀਜ਼ਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰੀਆਂ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕਲੋਨੀਆਂ 'ਚ ਇਕੁਅਲ ਦੇ ਰਾਈਟਸ ਹੋਣਗੇ ਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਕਿਸੇ ਵੀ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕਲੋਨੀ ਜਾ ਕੇ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਹੈ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਨੂੰ ਕਿਸ ਬੇਸਿਸ ਤੇ ਰੋਕ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਜਸਟ ਲਿਸਨ ਟੂ ਮੀ ਜਦੋਂ ਇੱਥੇ 8-10 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਹਿੰਦੂ ਆਉਣ ਲੱਗੇ ਸੀ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਫਿਕਰ ਪੈ ਗਿਆ ਸੀ ਜੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਿੰਦੂ ਆਉਂਦੇ ਰਹੇ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਕੈਨੇਡਾ ਹਿੰਦੂਆਂ ਨਾਲ ਭਰ ਜਾਵੇਗਾ ਤੇ ਆਪਾਂ ਗੋਰੇ ਨੁਕਰੇ ਲੱਗ ਜਾਵਾਂਗੇ ਓ ਰੀਅਲੀ ਯੂ ਮੀਨ ਜਿਵੇਂ ਆਪਣੇ ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਨਾਲ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਆਦੀਵਾਸੀ ਨੁਕਰੇ ਲੱਗ ਗਏ ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਗੋਰੀ ਨਸਲ ਸੁਪੀਰੀਅਰ ਹੈ ਹਿੰਦੂਆਂ ਤੇ ਗੱਲ ਆਗੂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਆਈ ਡੋਂਟ ਐਗਰੀ ਵਿਦ ਯੂ ਪਰ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਜਾਰੀ ਰੱਖ ਫਿਰ ਕੈਨੇਡਾ ਦਾ ਸੈਕਟਰੀ ਲੰਡਨ ਗਿਆ ਤੇ ਉੱਥੇ ਅੰਦਰੋਂ ਅੰਦਰੀ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਤੇ ਇੰਡੀਆ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਸਮਝੌਤਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਉਂਝ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਇਹੋ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰੋ ਕਿ ਸਾਰੇ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਬਰਾਬਰ ਨੇ ਪਰ ਜਿਹਨੂੰ ਜੀ ਕਰੇ ਕੈਨੇਡਾ ਆਉਣ ਦਿਓ ਜਿਹਨੂੰ ਜੀ ਕਰੇ ਨਾ ਆਉਣ ਦਿਓ ਫਿਰ ਉਹ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਜਸਟਿਸ ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਜਿਸ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਬਹੁਤ ਮਾਣ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੈਰੀ ਪ੍ਰਾਊਡ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਜਸਟਿਸ ਤਾਂ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਹੈ ਕਾਇਮ ਹੈ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਜਸਟਿਸ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਤੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਹਿੰਦੂਆਂ ਨੂੰ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਪੂਰੀ ਜਸਟਿਸ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਪਰ ਜਦੋਂ ਹਿੰਦੂ ਤੇ ਗੋਰੇ ਦਾ ਸਵਾਲ ਖੜਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਗੱਲ ਹੋਰ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਮਿਸਟਰ ਰੀਡ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਚ ਅਫਸਰ ਹਨ ਤੇ ਉਹ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਨੂੰ ਮੋੜਨ ਲਈ ਆਪਣੇ ਅਧਿਕਾਰ ਕਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਵੜ ਸਕਦੇ ਹਨ ਹਾਊ ਫਾਰ ਆਪਣਾ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਐਮਪੀ ਹੈ ਨਾ ਮਿਸਟਰ ਸਟੀਵਨਸ ਉਹ ਮਿਸਟਰ ਰੀਡ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੈ ਤੇ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਬਾਰਡਨ ਉਹ ਵੀ ਮਿਸਟਰ ਰੀਡ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੈ ਉਹ ਜੋ ਚਾਹੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਤੇ ਮਿਸਟਰ ਰੀਡ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਮੰਨਣ ਲਈ ਹਰ ਸਮੇਂ ਤਿਆਰ ਹੈ ਤੇ ਤੂੰ ਮਿਸਟਰ ਰੀਡ ਦਾ ਹੁਕਮ ਮੰਨਣ ਲਈ ਹਰ ਸਮੇਂ ਤਿਆਰ ਹੈ Here the new voices injected into the historical record complicate and oppose. They show us a possibility of layers of opinions among white Canadians, a position that an audience today can accept or inhabit. These voices recall the plight of the First Nations, who had themselves borne the brunt of white supremacist power. Jean's voice becomes strident by the end of the play. Is this a gift Rode offers to his Punjabi-speaking audience? A way to imagine an alternative white position in this shameful story? We can see glimmers of this possible other position, a different story for the Hindus, as they were called, regardless of their religion, and for whites, even in the historical record. In Ajmer Rode's play, for instance, we are introduced to Edward Bird, the lawyer who pleads the case of the passengers in court. ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਦੋਸਤੋ ਅਤੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹੋ
ਕਿ ਸਾਡੀ ਇਸ ਪਬਲਿਕ ਮੀਟਿੰਗ ਦਾ ਮੰਤਵ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਬਾਰੇ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨਾ। ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਬਾਰੇ ਆਮ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸਕੇ ਕਿ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਨਾਲ ਕੀ ਸਲੂਕ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਦੋਸਤੋ, ਅਸੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਬੜੇ ਹੀ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਇੱਕ ਵਿਸ਼ਾਲ, ਅਮੀਰ ਤੇ ਕੁਦਰਤੀ ਸੋਮਿਆਂ ਨਾਲ ਭਰਪੂਰ ਮੁਲਕ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਹਿੱਕ ਥੱਪੜ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਪੈਰੋਕਾਰ ਹਾਂ ਜੋ ਕਿ ਮਨੁੱਖੀ ਬਰਾਬਰਤਾ ਵਿੱਚ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ। ਹਾਂ, ਪ੍ਰਚਾਰ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਸੇ ਗੱਲ ਦਾ ਹੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਹਕੀਕਤ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਵੱਲ ਹੀ ਦੇਖ ਲਵੋ। ਇਸ ਜਹਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਆਏ ਲੋਕ ਕਿਸੇ ਜਾਣੀ ਪਹਿਚਾਣੀ ਕੌਮ ਦੇ ਬਸ਼ਿੰਦੇ ਹਨ ਤੇ ਕਿਸੇ ਜਾਣੇ ਪਹਿਚਾਣੇ ਮੁਲਕ ਤੋਂ ਆਏ ਹਨ। ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਸਬਜੈਕਟਸ ਹਨ ਜੋ ਕਿ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਅੰਪਾਇਰ ਲਈ ਆਪਣੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦੇ ਚੁੱਕੇ ਹਨ। ਪਰ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੀ ਸਲੂਕ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹੀ ਜਹਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਕੈਦ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ, ਜਾਰ ਦੇ ਰੂਸ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਈਏ। ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਵਾਲੇ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਦੇ ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਕਰਕੇ ਬੁਖਲਾ ਉੱਠੇ ਹਨ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਇਹ ਹਿੰਦੂ ਇੱਥੇ ਕੀ ਕਰਨ ਆਏ ਹਨ। ਮੈਂ ਪੁੱਛਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਤੋਂ 2-3 ਸਦੀਆਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਦੋਂ ਯੂਰਪ ਤੇ ਆਇਰਲੈਂਡ ਵਿੱਚ ਭੁੱਖਮਰੀ ਸੀ, ਗਰੀਬੀ ਸੀ, ਕਾਲ ਪੈ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਲੱਖਾਂ ਹੀ ਲੋਕ ਮਰ ਰਹੇ ਸਨ, ਸਾਡੇ ਦਾਦੇ ਪੜਦਾਦੇ ਉਦੋਂ ਇੱਥੇ ਕੀ ਲੈਣ ਆਏ ਸਨ? ਤੁਸੀਂ ਸੋਚੋ। ਇੱਕ ਜਹਾਜ਼ ਇੰਗਲੈਂਡ ਤੋਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਨੂੰ ਜਾਵੇ, ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦਾ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਮਹਿਕਮਾ ਉਸ ਜਹਾਜ਼ ਨੂੰ ਅੱਧ ਵਿਚਕਾਰ ਹੀ ਸਮੁੰਦਰ ਦੇ ਰੋਕ ਦੇਵੇ। ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਤੂਫਾਨ ਖੜਾ ਹੋ ਜਾਊ, ਤੂਫਾਨ। ਤੇ ਹੁਣ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਨਾਕਾਮੀ ਭਰੀ ਖਾਮੋਸ਼ੀ ਛਾਈ ਹੋਈ ਹੈ। ਉਹ ਤਾਂ ਇੰਜ ਸੋਚ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਵਿੱਚ ਇਨਸਾਨ ਨਹੀਂ, ਡੰਗਰ ਆਏ ਹੋਣ। ਪਰ ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਖਾਮੋਸ਼ੀ ਛਾਈ ਹੈ, ਇਹ ਕਿਸੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਤੂਫਾਨ ਦੀ ਚੇਤਾਵਨੀ ਹੈ, ਚੇਤਾਵਨੀ। ਪਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਨਸਲਵਾਦੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜਿੱਤੀਆਂ ਨਹੀਂ। ਉਸ ਕਿਸਮ ਦੀ ਨਫ਼ਰਤ, ਉਸ ਕਿਸਮ ਦੀ ਬੇਇਨਸਾਫੀ ਨਾਲ ਟੱਕਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ? Yes. I have my job and I do it. And damn well if I say so myself. You've a good network of men? More than that. It's a sense of responsibility. That's what it is. I take the risks, and I find my reward in the fulfillment of my tasks. Now, there's your difference between white and color. The gift of responsibility. What's the difference? That's why we're sitting in here, and the Komagata Maru is out there, scratching at the door. Why? For Christ's sake, Evie. If it weren't for the British, they couldn't construct a canoe, much less charter a steamer. Well, you should know, I suppose, you lived with them. I did not live with them. Well, you were there. God knows, I've heard it often enough. It's hard to keep straight where you've been, when, and with who. I was brought up in India. I know them, if that's what you mean. Keep your mouth shut while we're talking. Come on, get over. I have a chess set. Hand carved from ivory. Marvelous chess player, my father. I saw what you did. Do you think if I have no man, you can steal from a child? If you do that again, I'll come when you're asleep and I'll kill you. Ah, Hopkinson. I have observed suffering and deprivation on the Komagata Maru. The child cries, he's thirsty. What else? Our policy of disallowing the supplying of the ship is sound. It weakens their morale. It's only a matter of time till they question their leadership. Continue. As conditions deteriorate, we could at some future date offer supplies as an incentive to leave. Very good, very good. There is a woman and child on the ship. Irrelevant. It's hard to explain to a child. Your father was a soldier. He died fighting for their king. So we come to live with your uncle. But first, we must wait.
Don't worry. Smile. Don't worry. You're a very brave boy. Your uncle will like you. Come, let's sit on the side where there's shade. I don't understand. I've given my word. Really? So, I've given my word. Well, and what did you hope to gain from this? Sir? Surely not plaudits from me. Sir, when I boarded the ship for inspection, they seized me and were ready to take off on our launch and head for shore, patrol boats or not. They were desperate. They said they'd rather be shot dead than die of hunger or thirst. I felt it only humanitarian to offer 1 week's provision. You've enabled them to hang on, that's what you've done. Sir. Now where's the incentive for them to leave? Their case is still pending. Never initiate an action if you haven't the guts to carry it through. It's a sign of weakness, Hawkinson. Yes, sir. You disappoint us. Yes, sir. We brought you up, we can put you down. Yes, sir. We trust that our meaning is sufficiently clear. Yes, sir. Bill? Evie? Bill? Can you walk us in? Oh, Bill! I thought you went shopping. I sat on the tram. I got a round ticket. I never got off of it. Are you sick? I sat on the tram. Come on now. I was seated by the window when we came round by the creek, there was a queue for employment. A long line of men looking for work. Well, they were standing in line. We'd stop for a fare, and then the line, all of a sudden, there was a man in a turban at the end of the line. And his eye had caught my eye as I looked out the window, and he looked so solid. And I smiled. And he smiled. And then as he smiled, a man stepped in front of him, and he was back at the end. And then, I don't know, it happened so quickly. He touched the man on the shoulder. The man turned, and the long line of men, it seemed to turn, and the man in the turban started to speak. He got out a few words. I didn't sense anger, and then it exploded. They knocked him down, the man in the turban. They were kicking and then pushing and shoving to get in a blow, and the tram just pulled away. It was gone. As if I had imagined it. It had never been. You were frightened. That's all. I should have done something. You should have come home, and you did. Come on now. You saw a fight. You've seen fights before. No, it wasn't a fight! And I just sat on the goddamn tram and came home. Get her a drink. There are people at the end of Berard staring out at that ship. They look like the men in that line. That's why we're sending the Komagata Maru back. So things like your fights won't happen. We don't want them here. But why do they happen? All I know, Evie, is my father didn't die in the service for the world to be overrun by second-rate people. You don't make any sense. Who's second-rate when you run out of brown people? Drink your drink. I don't want to drink. You belong on Berard. Evie! Mr. Speaker, Prime Minister, honorable members, today I am opening my heart to you. I'm telling you my fears, fears that affect each and every Canadian today. I fear for my country, and I fear for my people. I am not ashamed to say, nor should any of you be, that this is a white man's country. And I can tell you that our British legacy, our traditions, those things that we hold dear, are under threat by an influx of colored foreigners. The East Indian class that has invaded British Columbia is commonly known as Sikh. He is criminally inclined, unsanitary by habit, and roguish by instinct. His intelligence is roughly that of our Aborigines. He is indeed from a heathen and debased class. Will the Sikh work for cheaper wages and thus taking away their jobs? Will he bring out his women
Children, relatives, and friends, will Canadians step on a tram next week and travel from home to work without hearing a single word of English spoken? Canadians have rights. Our fathers fought and died for those rights. Any man not willing to do the same, step down. I've told you what's in my heart today. For God's sake, show me what's in yours. Evie! I'm here. Was Bella Singh around? Don't ask me. Oh, Sophie! Sophie! What? Was Bella Singh around? When? Day before yesterday, goddammit, was he here? Maybe. I don't remember. What the hell do you mean you don't remember? Look, Bill, my girls don't keep track of your rats. If they don't, they better start. Customs picked up 3 men at the border today. Sikhs smuggling guns for the Komagata Maru. And my head's on the block. That's the kind of information I'm paid to deliver, and I knew nothing. Do you hear that, sweet bugger all? Was Bella Singh around or not? Sophie, you can leave now. She'll leave when I tell her to. Did you forget a message, Sophie? Look, Bill, you run your business, I'll run mine. Sophie, get out! Jesus, I want an answer! Me! It was me. Bella Singh came around, he left a note, I threw it out. Why did you do that? I don't pass notes. It's me they come down on. Don't you realize that? If I don't deliver, I'm the one that pays, not Bella Singh. Why did you do it? I'm sorry. No, you're not. No, I'm not. You wanted to make me look bad. Is that it? No. I look bad enough, then they'll dump me. Is that what you want? No. Then off we go. Somewhere else, something else, eh? What's wrong with that? People do it. Not me. Don't you like honest work? That's a funny remark from a whore. Do you want to know why I threw out your note? I'll tell you why. I'm a whore. And what you do is offensive to me. What you do would gag me. I'm a whore. And when I look at your job, I could vomit. ਅਸੀਂ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਇਹਨਾਂ ਨਾਟਕਾਂ ਵਿੱਚ ਫਰਸਟ ਨੇਸ਼ਨਸ ਦੀ ਆਤਮਾ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਜੋ ਨਾਇਨਸਾਫੀ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਹੁਣ ਵੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸ ਸਭ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕਾਰਨ ਇੱਕ ਹੀ ਹੈ ਨਸਲਵਾਦ ਅਸੀਂ ਬਿਨਿੰਗ ਤੇ ਹੁੰਡਲ ਦੇ ਨਾਟਕ ਵਿੱਚ ਕੀ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਵਿੱਚ ਇਸ ਨਾਟਕ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਦ ਬੈਟਲ ਆਫ ਦ ਸੀ ਲਾਇਨ ਇਸ ਦਾ ਨਾਮ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਤਾਕਤਾਂ ਦੇ ਉਸ ਜਹਾਜ਼ ਤੋਂ ਲਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਜਿਸਨੇ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਨੂੰ ਪਛਾੜਨ ਇੱਕ ਨਾਕਾਮਯਾਬ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ ਹੁੰਡਲ ਤੇ ਬਿਨਿੰਗ ਸਾਨੂੰ ਸਬੂਤ ਦਿੰਦੇ ਹਨ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਅਤੇ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਰਿਕਾਰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਗੈਰ ਮੌਜੂਦਗੀ ਦਾ The focus here is on what happens among white characters, the machinations among politicians and government functionaries on the shore. The play also, however, reveals the complicated face of white Canada, building on the portrait we also see in Pollock and in Rode. ਇਸ ਬਾਰੇ ਜਰਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੋਚੋ ਹਿੰਦੂ ਜਨਮਸਤਾਨੀ ਸਿਪਾਹੀਆਂ ਨਾਲੋਂ ਜੰਗ ਦੌਰਾਨ ਹੋਰ ਕੌਣ ਤਕੜਾ ਜੇ ਅੱਜ ਅਫਰੀਕਾ 'ਚ ਲੜਾਈ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਚੌਧਰੀ ਕਹਿਣਗੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨੀ ਸਿਪਾਹੀਆਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਾ ਜੰਗ 'ਚ ਭੇਜਿਆ ਜਾਵੇ ਉਹ ਇੰਨੇ ਤਕੜੇ ਉਹ ਇੰਨੇ ਸਿੱਖੇ ਹੋਏ ਤੇ ਕੀ ਉਹ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਹੁਣ ਕੁਛ ਹਿੰਦੂ ਸਾਡੇ ਦਰ ਤੇ ਆ ਕੇ ਦਸਤਕ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਸਾਡੇ ਚੌਧਰੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਭੁੱਖੇ ਮਾਰ ਰਹੇ ਨੇ ਹਿੰਦੂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਕਾਨੂੰਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਉਣ ਦੀ ਮਨਾਹੀ ਦਿੰਦਾ ਉਹ ਤਾਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀਆਂ ਅਦਾਲਤਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਦੀ ਆਗਿਆ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਕਾਨੂੰਨ ਅਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕਦਾ ਹੋਵੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਮਹਿਕਮੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸਾਫ਼-ਸਾਫ਼ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਜੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਲਟ ਆਇਆ ਤਾਂ ਉਹ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਹੁਕਮਾਂ ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਗੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਵੈਨਕੂਵਰ ਦੀ ਬੰਦਰਗਾਹ ਤੇ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਜਹਾਜ਼ ਦੇ ਮੁਸਾਫਰਾਂ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਬਦਸਲੂਕੀ ਦਾ ਅਸੀਂ ਵਿਰੋਧ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੇਕਰ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੀਆਂ ਮੌਜੂਦਾ ਨੀਤੀਆਂ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਤਬਦੀਲੀ ਨਾ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਭੁਲਾ ਨਹੀਂ ਸਕਾਂਗੇ ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਇਸ ਲਈ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰਾਂਗੇ This is where we hear the one Punjabi voice in this play, Hundal.
His voice is heard alongside socialist leaders and the lawyer Bird, who oppose the effort to repel the Komagata Maru. It is the only moment in the play where we hear the voice of a Punjabi. We also see a vision of the contradictions within the white community in Vancouver, another story that all too often escapes the mainstream archives of the state. ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ ਮਿਸਟਰ ਬਰੂਸ ਹਟਨ ਸਪੈਸ਼ਲ ਫੋਰਸ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਰੰਗੂਟ ਕੱਦ 5 ਇੰਚ ਭਾਰ 150 ਪੌਂਡ ਪਿਛਲੇ 6 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰ ਰਹਾਇਸ਼ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀਆਂ ਪਾਰਕਾਂ ਸ਼ੌਂਕ ਜਦ ਵੀ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਰੱਜ ਕੇ ਪੀਣੀ ਵੈਲਕਮ ਮਿਸਟਰ ਹਟਨ ਵੈਲਕਮ ਮੈਂ ਹਿਸ ਮੈਜੈਸਟੀ ਦੀ ਕਿੰਗ ਵੱਲੋਂ ਤੈਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਤੂੰ ਜੋ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਲਈ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇਹਦੇ ਲਈ ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਸੁਨਹਿਰੇ ਪੰਨਿਆਂ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਜਾਊ ਜਨਾਬ ਪੈਸੇ ਕਿੰਨੇ ਮਿਲਣਗੇ ਉਹ ਜਿਗਰਾ ਰੱਖੋ ਮਿਸਟਰ ਹਟਨ ਜਿਗਰਾ ਰੱਖੋ ਪੈਸੇ ਕਿਤੇ ਚੱਲੇ ਥੋੜੀ ਆ ਤੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਕਿ ਤੂੰ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਬਾਰੇ ਕੀ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਡਰਟੀ ਹਿੰਦੂਆਂ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ ਅਗਲੀ ਲੁਕਿੰਗ ਜਹਾਜ਼ ਸਰ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਸਾਨੂੰ ਤੇਰੇ ਵਰਗੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਹੀ ਲੋੜ ਸੀ ਤੇਰੇ ਖਿਆਲ ਵਿੱਚ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਰੁਕਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਨੈਵਰ ਬਹੁਤ ਖੂਬ ਤੂੰ ਸਾਡਾ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਸਾਡੀ ਮਾਣ ਹੈ ਕਰਨਲ ਲੈਕੀ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਜਵਾਬਾਂ ਤੋਂ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੰਤੁਸ਼ਟ ਹਾਂ ਡੂ ਯੂ ਹੈਵ ਐਨੀ ਕੁਐਸਚਨਸ Soldier! Savan! Yes, sir! Yes, sir! Soldier! ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਕੀ ਰਫਲ ਕਿਵੇਂ ਚਲਾਈ ਦੀ ਆ Yes, sir! Good! Very good! ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖ Yes, sir! Yeah! ਹੱਸੋ ਮਤ Yes, sir! ਪੈਨ ਅੰਦਰ ਸ਼ਾਦੀ ਬਾਤ Yes, sir! ਸੋਲਜਰ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਤੇਰਾ ਮਿਸ਼ਨ ਕੀ ਆ Yes, sir! ਮਿਸਟਰ ਰੀਡ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੇ ਸ਼ਿਪ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਬਕ ਸਿਖਾ ਦੇਣਾ ਗੁੱਡ ਤੇ ਸੋਲਜਰ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇ ਤੂੰ ਕਿੰਗ ਲਈ ਮਰਨ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹੈ ਮਰਨ ਲਈ ਲੋ ਵੇਖ ਲੋ ਪੈਸਿਆਂ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਮਿਸਟਰ ਰੀਡ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਦਾਰੂ ਪਿਉਣਗੇ ਪਰ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਰਨ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾ ਮੈਂ ਚੱਲਿਆ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਰੁਕੋ ਮਿਸਟਰ ਹਟਨ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਰਨ ਵਾਲੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤਾਂ ਬਸ ਕਾਨੂੰਨੀ ਕਾਰਵਾਈ ਹੈ ਹਿੰਦੂ ਤਾਂ ਸ਼ਿਪ ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਭੁੱਖ ਨਾਲ ਡਾਲ ਪਏ ਨੇ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 1 ਮਿੰਟ 'ਚ ਕਾਬੂ ਕਰ ਲਵਾਂਗੇ ਕਰਨਲ ਲੈਕੀ ਇਹ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਦਾ ਬੰਦਾ ਓਕੇ So we see these fissures in Vancouver society. Pollock and Rode explore these contradictions as imminent to Canada itself, at the center of the constitution of the nation, and at the center of Bill Hopkinson. Each of these betrayals is a betrayal of the self. ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਦੇ ਆਗਮਨ ਤੋਂ ਕੁਝ ਵਰੇ ਪਹਿਲਾਂ 1899 ਵਿੱਚ ਯੂਕੋਬੋਰਸ ਹੈਲੀਫੈਕਸ ਆਏ ਸਨ ਉਹ ਰੂਸੀ ਜ਼ਾਰ ਦੇ ਜ਼ੁਲਮਾਂ ਤੋਂ ਭੱਜ ਕੇ ਆਏ ਸਨ ਉਹ ਵੀ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਭਰਦੇ ਹੋਏ ਨਵੇਂ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਰਮ ਨਹੀਂ ਸਕੇ Once upon a time, There was a little boy who moved to Manitoba with his mommy and daddy and brothers and sisters and many others who were much like him. Their skin was a pale ivory and their eyes a light blue. And their hair was dark, but not too dark, and curly, but not too curly. And they were running from persecution and injustice. And Canada said,
So you say you wish to own farmland communally? No bother at all. You will not swear allegiance to the crown or the flag? Well, what is it after all but headgear and a piece of cloth? Oh, you do not wish to fight any wars. That too can be arranged. Exceptions can be made. And so the daddies worked to earn money for seed and supplies, and the mummies harnessed themselves to the plow and pulled, breaking the hard brown earth of Manitoba and the soft flesh of their backs till the red blood ran down. And the little boy walked beside the plow, picking bouquets of tiny blue flowers. By the by, the mummies and daddies had barns and homes and food for the winter and seed for the spring and a horse for the plow. But then others came and saw what they had. And Canada said, "Now about that allegiance, and which one of you owns this particular piece of land? Be precise now and sign here. And oh my goodness, isn't this all worth killing and naming for? What kind of a people are you?" So the mummies and daddies, and brothers and sisters, set out on a pilgrimage. They walked to Yorktown and along the tracks to Winnipeg. I watched them walk past. It was snowing. They had little to eat, and then nothing to eat, for the Mounties cut off their supplies. And it snowed. People dropped by the tracks, and a special train came along and returned everyone to northern Manitoba. And those who would not sign and swear allegiance were driven out of their land with only what they could carry. And then a people whose skin was so fair as to be opalescent, whose eyes were so light they shone in the dark, whose hair sparkled like dust notes in the sun, with each strand hanging in a manner that can only be described as poker straight. These people stormed the land office for homes and homesteads and harvest still in the fields. My brother stood in line for 3 days. He got a section next to my father's. And they all lived happily ever after. Good night. Sleep tight. Don't let the bed bugs bite. It can happen to any of us. Oh, go to bed. Look at him. He'd cut off his hand before he'd make the Komagata Maru an offer. He's got a thing about race, about color, haven't you noticed? You're boring and stupid, Evie. Why do you suppose that is? He goes to the temple, gets himself all dolled up, goes to the temple in disguise. He thinks he looks like a Sikh. I bet the Sikhs think he looks like an ass. Good night, Georg. About the... Good night! I've been thinking, funny thing, your background. That's enough. Birthplace, things like that. Where were you born, Bill? Get the hell upstairs. Where? England. Where in England? Be specific. Yorkshire. Yorkshire? Yorkshire. That's a new one. Yorkshire, eh? That's not what I think. Evie? Quick! Georg! Without looking, guess what color his eyes are? You want to bet? I'd say brown. You filthy bitch. Blue, did you say? Well, then I bet his mother's eyes were brown. My mother is dead. Born in Punjab, served by Yorkshire. Born in Yorkshire. So, are they blue or brown? Blue! Your mother's eyes. Now, what were they? My mother's eyes were blue, you bitch! I'll kill you! First, you'll have to catch me. मामला बहुत सीरियस हो चुका है बेला सिंह तक पहुंचा कि नहीं नहीं पर हुण की नवी समस्या खड़ी होगी तेनू खामागाटा मारू बारे कुछ नहीं पता रात जो कुछ वापरिया नो मैं अजे तक न्यूज़पेपर नहीं पढ़िया क्यों की होया कल रात ਅਸੀਂ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਹੈਲਪ ਨਾਲ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਤੋਰਨ ਦੀ ਟਰਾਈ ਕੀਤੀ ਸੀ ਯੂ ਮੀਨ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਤੇ ਅਟੈਕ ਕੀਤਾ ਸੀ ਹਾਂ ਕੁਝ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੀ ਸੀ ਸਮਥਿੰਗ ਲਾਈਕ ਦੈਟ ਜਹਾਜ਼ ਤੇ ਚੜ ਕੇ ਗੁਰਦਿੱਤ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਅਰੈਸਟ ਕਰਨ ਦੀ ਸਕੀਮ ਸੀ ਫਿਰ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਹੱਲ ਹੋ ਜਾਣੀ ਸੀ ਫਿਰ ਅਰੈਸਟ ਕਰ ਲਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਅਰੈਸਟ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਉੱਥੋਂ ਮਸਾਂ ਬਚ ਕੇ ਨਿਕਲੇ
ਕਿਉਂ? ਬਲੱਡੀ ਹਿੰਦੂਸ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੱਥਰਾਂ ਖੋਲਿਆ ਤੇ ਲੱਕੜ ਦੇ ਟੋਟਿਆਂ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਵੋਟ ਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਹੋਸ਼ ਉੱਡ ਗਏ। ਨੋਬਡੀ ਐਵਰ ਥਾਟ ਸਮਥਿੰਗ ਲਾਈਕ ਦੈਟ ਕੁਡ ਹੈਪਨ। ਤੈਨੂੰ ਹਾਸਾ ਆ ਰਿਹਾ? ਮਾਮਲਾ ਬਹੁਤ ਸੀਰੀਅਸ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ। ਅੱਗੋਂ ਵੋਟ ਤੇ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਿਆਂ ਕੁਝ ਨਾ ਕੀਤਾ। ਉਹ ਫਾਇਰ ਕੀਤੇ ਪਰ ਹਿੰਦੂਆਂ ਨੇ ਉੱਕਾ ਪਰਵਾਹ ਨਾ ਕੀਤੀ। ਲਗਾਤਾਰ ਗੋਲਿਆਂ ਦਾ ਮੀਂਹ ਵਰਾਈ ਗਏ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਤਾਂ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰੇ ਫੌਜੀ ਰਹਿ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੀ ਮੁਕਾਬਲਾ। ਪਰ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਵੀ ਹੋਇਆ। ਉਹ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਟੁੱਟ ਗਏ। ਪੁਲਿਸ ਕਪਤਾਨ ਦੇ ਨੱਕ ਤੇ ਸੱਟ ਵੱਜੀ। ਇੱਕ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਦਾ ਕੰਨ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਆਪਣੇ ਐਮਪੀ ਮਿਸਟਰ ਸਟੀਵਨ ਦੇ ਵੀ ਸੱਟ ਲੱਗੀ। 20 ਦੇ ਕਰੀਬ ਬੰਦੇ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਹੱਥ ਆ ਰਿਹਾ? ਉਹ ਅੱਛਾ, ਇਦਾਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੋਈ? ਹਾਂ, ਪੂਰੀ ਲੜਾਈ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਸੀ ਪਰ ਜਿੱਤ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੀ ਹੋਈ। ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੀ। ਵੈਲ, ਹਿੰਦੂਆਂ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਦੀ ਕਾਹਦੀ ਜਿੱਤ ਹੈ? ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕੱਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਮੋੜ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਚਾਏਗਾ ਕੀ? ਰਾਤ ਦੇ ਹਾਸੇ ਪਿੱਛੋਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨੀਂਦ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਬਹੁਤ ਇਨਸਲਟ ਹੋਈ ਹੈ ਸਾਡੀ। ਜਦ ਖਬਰ ਛਪ ਗਈ ਦੁਨੀਆ ਅੱਡ ਹੱਸੇਗੀ। ਪਰ ਹਿੰਦੂਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਦਾ ਫਲ ਭੁਗਤਣਾ ਪਵੇਗਾ। ਹੋਰ ਹੁਣ ਕੀ ਫਲ ਭੁਗਤਣਾ ਪਏਗਾ? ਅਗਲੇ ਸਟੈਪ ਦਾ ਪੂਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ। ਜੰਗੀ ਬੋਟ ਰੇਨਬੋ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਦੁਆਲੇ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਮਿਲਟਰੀ ਨੂੰ ਵੀ ਅਲਰਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਜੰਗੀ ਬੋਟ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਦੁਆਲੇ? ਹਾਂ, ਉਸ ਦੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਤੋਪਾਂ ਦਾ ਮੂੰਹ ਸਿੱਧਾ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਵਾਲਾ। ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਵਾਲਾ। ਆਈ ਡੋਂਟ ਬਲੀਵ ਦੈਟ। ਮੈਨੂੰ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਤੂੰ ਨਾ ਯਕੀਨ ਕਰ। ਜੇ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਇੱਥੋਂ ਨਾ ਗਿਆ ਤਾਂ ਉਸਦੇ ਤੂੰਬੇ ਉੱਡ ਜਾਣਗੇ। ਤੂੰਬੇ। ਹਿੰਦੂਆਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇਂਗੇ ਸ਼ਿਕਾਵਤ ਕਰਨ ਦਾ, ਸਾਡੀ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕਰਨ ਦਾ ਫਲ ਮਿਲੇਗਾ। ਪਰ ਇਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋਵੇਗਾ। ਉਹਨਾਂ ਨਿਰਦੋਸ਼ ਬੱਚਿਆਂ, ਬੁੱਢਿਆਂ, ਔਰਤਾਂ ਦਾ ਕੀ ਕਸੂਰ ਹੈ? ਇਟ ਵਿਲ ਬੀ ਅ ਬਲੱਡੀ ਮੈਸੇਕਰ। ਜੋ ਹਿੰਦੂ ਆਪਣੀ ਜਿੱਤ ਤੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੜੇ ਰਹੇ ਤਾਂ ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਹੋ ਕੇ ਰਹੇਗਾ। ਜੋ ਬਚੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੂਜੇ ਜਹਾਜ਼ ਤੇ ਲੱਗ ਕੇ ਵਾਪਸ ਹਾਂਗਕਾਂਗ ਤੋਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਵੈਲ, ਕੀ ਤੂੰ ਅੰਦਰੋਂ ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸਹਿਮਤ ਹੈ? ਮੈਨੂੰ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਉਹ ਵੀ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਵਰਗੇ ਇਨਸਾਨ ਹੀ ਨੇ। ਉਹ ਘਟੀਆ ਦਰਜੇ ਦੇ ਇਨਸਾਨ ਨੇ। ਹਿੰਦੂ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੁਣਿਆ ਤੁਹਾਡੀ ਮਾਂ ਵੀ ਹਿੰਦੂ ਸੀ। ਉਹ ਸ਼ਟ ਅਪ। ਇਹ ਸਭ ਬਕਵਾਸ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਤੇ ਫਾਦਰ ਬਾਰੇ? ਮੇਰਾ ਫਾਦਰ ਮਿਸਟਰ ਹੌਪਕਿੰਸਨ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਸੀ। ਤੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਂ ਤੋਂ ਇੰਨਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ? ਤੁਹਾਡੀ ਮਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਸੀ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦੀ ਜਾਤ ਬਾਰੇ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਛੁਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਹੋ? ਫੇਰ ਉਹੀ ਨੌਨਸੈਂਸ। ਚੱਲ ਐਵੇਂ ਸਹੀ, ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਸੀ, ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਹਿੰਦੂਆਂ ਨਾਲ ਨਫ਼ਰਤ ਹੈ। ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦੀ ਜਾਤ ਨਾਲ ਵੀ? ਹਾਂ, ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦੀ ਜਾਤ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਨਫ਼ਰਤ ਹੈ। ਔਰਤ ਜਾਤ ਨਾਲ ਨਫ਼ਰਤ ਹੈ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਵੀ। ਨੋ ਡਾਊਟ ਅਬਾਊਟ ਦੈਟ। ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਵਰਗੀ ਸਟੂਪਿਡ ਔਰਤਾਂ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਹੋਰ ਸਮਾਂ ਬਰਬਾਦ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਕੰਮ ਦੀ ਗੱਲ ਸੋਚਣ ਦੇ। And within this portrayal is Hopkinson's denial of women, his dismissal of the female voice of critique. Finally, we come to the end of the story. The Komagata Maru is forced to sail back across the Pacific. In Vancouver, Bela Singh, Hopkinson's informant, opens fire at the Sikh temple, killing Pollock Singh. At his trial, Hopkinson is killed by Mewa Singh, who then allows himself to be arrested. He is hanged for his crime. Mr. William C. Hopkinson. Gora. Angrez. Mr. William C. Hopkinson. Mr. Hopkinson, ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਕਲਪਨਾ ਵਿੱਚ ਸੋਚ। ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਮਹਾਸਲਤਨਤ ਦਾ ਦੁੱਧ, ਚਿੱਟਾ ਧੋਤਾ ਸ਼ੀਸ਼ ਮਹਿਲ। ਵਫਾਦਾਰ, ਆਗਿਆਕਾਰ ਹੌਪਕਿੰਸਨ, ਤੇਰੇ ਦੁੱਧ ਦਿੱਤੇ ਸ਼ੀਸ਼ ਮਹਿਲ ਵਿੱਚ ਤਰੇੜ ਪੈ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਕਿਸਨੇ ਪਾਈ ਹੈ ਤਰੇੜ? ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਨੇ। ਅੱਜ ਇਹ ਤਰੇੜ ਬਹੁਤ ਛੋਟੀ ਹੈ ਪਰ ਕੱਲ ਨੂੰ ਇਹ ਤਰੇੜ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਦਰਾਰ ਬਣ ਜਾਊਗੀ। No! Never! Yes, Mr. Hopkinson, yes! ਇਹ ਕੋਈ ਮਾਮੂਲੀ ਘਟਨਾ ਨਹੀਂ। ਇਸ ਨੂੰ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੇ ਵੇਖਿਆ। ਤੂੰ ਇਹੋ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਤੇਰਾ ਸ਼ੀਸ਼ ਮਹਿਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੁੱਧ ਧੋਤਾ ਰਹੇ ਤੇ ਹਿੰਦੂ ਗੋਡਿਆਂ ਭਾਰ ਹੋ ਕੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਇਸ ਨੂੰ ਰਗੜ ਕੇ ਲਿਸ਼ਕਾਉਂਦੇ ਰਹਿਣ। ਹਾਂ, ਇਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਾ ਜਾਣ। ਇਸੇ ਲਈ ਬਚ-ਬਚ ਘਾਟ ਤੇ ਗੋਲੀਆਂ ਚਲਾਈਆਂ ਸੀ ਨਾ। ਤੇ ਹੁਣ ਸੁਣ, ਬਜ-ਬਜ ਘਾਟ ਤੇ ਚੱਲੀਆਂ ਗੋਲੀਆਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਹਿੰਦੂਆਂ ਨੇ ਸੁਣੀਆਂ, ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਹਿੰਦੂਆਂ ਨੇ ਸੁਣੀਆਂ। ਤੂੰ ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਕਿਵੇਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਹਿੰਦੂ ਲੀਡਰ ਗੋਲੀ ਦੀਆਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਭੜਕ ਉੱਠੇ ਹਨ?
ਕਿਵੇਂ ਕਹਿਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਨ ਸਾਡੇ ਸ਼ੀਸ਼ ਮਹਲ ਵੱਲ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਇੱਟਾਂ ਫੜੀ। ਅਜੇ ਸਮਾਂ ਹੈ ਮਿਸਟਰ ਹੌਪਕਿੰਸਨ, ਅਜੇ ਸਮਾਂ ਹੈ। We go back. My husband is dead. He died for their king. His father is dead. He died when they cut off the famine relief. I am a British subject, and my people's taxes go to their king. I'm not a possession, a thing. I'm myself, and I will fight for myself, my people, and my land. I am strong. Sharon Pollock, Sadhu, Sukhwant, Hundal, and Ajmer Rode have shown us that memory and history are creative things, shaped by what we choose to remember, the history we may want to write. In some ways, these plays might produce a more accurate history than conventional histories. ਕੀ ਹੋਵੇਗਾ ਜੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕੋਮਾਗਾਤਾ ਮਾਰੂ ਬਾਰੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਨਾਟਕ ਲਿਖਣਾ ਹੋਵੇ? ਸ਼ਾਇਦ ਉਸ ਨਾਟਕ ਵਿੱਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤਾਕਰਾਂ ਨੇ ਕੋਮਾਗਾਤਾ ਮਾਰੂ ਨੂੰ ਨਕਾਰਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਤਾਕਰਾਂ ਦੀ ਫਰਸਟ ਨੇਸ਼ਨਸ ਨਾਲ ਹੋਏ ਖੂਨੀ ਟੱਕਰ ਬਾਰੇ ਹੋਰ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਜਾਵੇਗਾ। ਹੋਰ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਲੋਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰਅੰਦਾਜ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਸੁਣਾਉਣ ਨੂੰ ਹੋਰ ਕਹਾਣੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹਨ, ਹੋਰ ਨਾਇਨਸਾਫੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਫਾਸ ਹੋਣੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ, ਹੋਰ ਅਤੀਤ ਜਿਉਣ ਲਈ ਅਤੇ ਵਰਤਮਾਨ ਵਿੱਚ ਲਿਆਉਣ ਲਈ ਹੁੰਦੇ ਹਨ, ਤੇ ਹੁਣ ਦੀਆਂ ਹੋਰ ਨਾਇਨਸਾਫੀਆਂ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਕਹਿਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। This kind of memory gives us a taste of the past in fuller terms, a longer embrace. It cannot and should not replace traditional historical inquiry. We need to know what we can know from the archives that contain the tangible and the verifiable traces of the past, that gesture towards that foreign country or what has happened before. But to live with that past, we need creative engagements with that record, with those documents, images and memories, to make our present and to live it differently than was done in the past. Thank you for coming. Iti only, बहुत बहुत धन्यवाद।